Hello, baengh orn mienh muoz-doic oc. Meih mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai oc? A'hnoi yie mingh wuov huaav bung wuov ndaangc laangz oc. Mingh, yie nyei nqix oc, yie mbuo heuc nqix oc, nyei nqix. Mingh taux ninh mbuo nyei biauv mingh. Yie gorngv se mingh lorz deix mueiz mungv nyei mueiz pen nqaai oc. Se mingh mangc gaax ninh maaih daaih se heuc ninh bun deix mueiz pen nqaai bun yie. A'hnoi naaic mingh taux ninh gorngv maaih yietc bung mueiz heuc yie longc oc. Ninh bun duqv yietc bung mueiz yie mingh taux, mingh bieqc longc gu'nyuoz, ziouc zorng gu'nyuoz mingh, ninh ziouc zorqv daaih zaangh jienv mbuoqc. A'hnoi yie lungh aav hmuangx yie hnengx dorh jienv nzuonx daaih, yie an jienv nau uix mangc gaax oc. Dongh nor naaiv, wuov lorh norm fang naaic, lorh norm fang naaic se zeiz a'hnoi bung mueiz aqv. Yie zaangh jienv lorh norm mueiz fang naaic. Mv baac maaih norm baav mueiz cuotv daaih lorh ndaaic ndaaic naaic. Naaiv mueiz, hnangv naaiv mueiz ninh cuotv daaih mangc ninh zieqv ninh nyei dorngx oc, zieqv ninh nyei bung, zieqv ninh yiem norm dorngx. Ninh cuotv daaih mangc gaax, o, naaiv yie mangc maaih norm baav mueiz daaih nor caangv dorngh, mueiz ndaaiv ndaaic, wuov lorh deix daaih zuov gaengh naaic wuov lorh. Mangc wuov lorh, maaih yietc norm fai i norm yiem lorh zuov gaengh naaic, maaih deix yiem lorh ndaaiv ndaaic naaic, maaih deix yiem lorh ndaaic naaic nziex mv juangc yietc bung mueiz ninh daaih caangv dorngh ninh cingx hnangv nor deix. Mangc gaax naaiv yie norm mueiz nyei gaengh naaiv yie huin mingh wuov huaav bung naaiv, huin mingh wuov huaav bung, huin mingh wuov lorh zongh ndiangx oc, huin huaav bung, huin mingh mv bung naaiv. Yie mv bun ninh huin njiec mv ndiev. Yie buatc huin njiec mv ndiev bung naaiv aav dangh nziaaux yietc buonc nor ninh ziouc buonc zuqc mueiz nyei gaengh. Gorngv zien oc, yie ganh se mingh zaeng mueiz. Ba'hnyangx oc, ba'hnyangx zaeng, ba'hnyangx zaeng mueiz zaeng mv duqv nor, yietc bung zaeng mv duqv. Ih hnyangx naaiv zaeng yaac zaeng mv duqv. Dorh mingh naaiv zaeng, zaeng mv duqv nor, yie yaac mv nangc maaih hnyouv zaeng nor, zaeng norm baav hnangv. Mingh mangc yaac mv haih zaeng duqv mueiz nor. A'hnoi mingh taux huaav naaic ninh mbuo gorngv se yie oix longc mueiz oc, oix longc mueiz nor, bun yietc bung yie dorh nzuonx daaih wuonx jienv. Ih hnoi naaiv yie cingx, ih ndorm oc, yie cingx ziux bun mienh muoz mbuo mangc dangh oc. Se gorngv kuaai gu'nyuoz naaic mv kuaai, gu'nyuoz naaic mv baac a'hnoi yie ziux bun mbuo mangc naaic ninh yaac mv maaih dorngx. Se gorngv gu'nyuoz naaic ih hnoi naaiv ninh maaih gu'nyuoz, gu'nyuoz naaic wuov deix pen wuov deix mueiz nyei bung maaih deix mueiz dorngx hnangv. Mbuo mv oix mingh zauc, yie mv oix mingh zauc, mingh zauc dangh mueiz ninh mv nangc oix yie nor, dangh hnoi baav ninh biaux mingh nor. Daaih mangc mv bung naaiv, mv bung naaiv nyei hnoi ninh ganh daaih nyei naaiv. Ninh ganh daaih yie mbuo biauv nyei, daaih yie mbuo wingc gu'nyuoz naaiv mv bung. Mv bung aac siang deix nor. Naaiv mueiz aengx siang nqoi ninh, hnangv naaiv ninh mv nangc maaih biangh ninh zoux gong yaac mv nangc maac nor. Mv bung naaiv aengx zoux nor, zoux deix gong hnangv nor lorz hangh wuov huaav maaih deix nor mv baac zoux gong naaiv. Bung naaiv mv baac maaih norm baav ndaaix nor. Jangx wuov bung oc, caux wuov ndau bung naaic oc, wuov huaav norm naaic. Deix i bung nor, i bung naaic se ih hnyangx ninh ganh daaih nyei. Mv zeiz mingh naaiv zaeng nyei, mingh naaiv zaeng nyei ninh mv haih daaih nor. Mv bung naaiv yietc liuz yie nziev naaiv ba'hnyangx nyei mueiz oc. Ba'hnyangx nyei mueiz naaiv duqv yietc hnyangx lengh deix aqv naaiv. Yietc hnyangx lengh deix nyei mueiz naaiv gu'nyuoz ninh yaac mv buatc maaih dorngx nor. Mueiz yaac mv buatc zoux gong mangc, mangc naaiv. Mv buatc maaih norm mueiz ndaaix naaiv. Naaiv nziex mueiz biaux mi'aqv fai? Wuov ndau gaengh mv buatc maaih mueiz cuotv, mv buatc maaih mueiz ndaaix oc. O, ndau cuotv norm daaih. Naaiv mueiz mv nangc zoux gong oc. Mangc gaax mv bung naaiv oc. Naaiv mueiz zuqc nyei. Mueiz zuqc haic naaiv, mueiz ninh mv buatc cuotv zoux gong naaiv, mangc nziouv lorz gaengh naaic ninh hnamv maaih mueiz nor, hnamv mienh daaih naaiv mangc nor naaiv, mangc norm ga'naaiv naaiv mienh gorngv naaiv se mv maaih mueiz oc. Naaiv yie zuov taux hnangv naaiv, zuov yietc buon zuov mv buatc maaih norm mueiz cuotv, mv buatc maaih norm mueiz ndaaix oc. Naaiv mv benx mueiz. Naaiv se nyei hnoi lauh haic, duqv i buo norm leiz-baaix lorqc, duqv i norm leiz-baaix mueiz ganh daaih nyei. Lauh lauh cingx buatc maaih norm ndaaix bieqc. Jang, jang mv bung naaic oc. Mv haih benx mueiz lorqc. Hnoi baav nor, lauh deix nziex ninh haih biaux aqv. Nyungc mueiz naaic mv benx mueiz nor. Mueiz zuqc nyei mueiz mv ziangh, mv haih fungc nor gorngv zoux mv gaux ninh nyanc nor. Lungh naaiv duqv yietc hnyangx lengh nyei mueiz naaiv, ba'hnyangx nyei mueiz oc. Caux jangx lorz ga'ndiev, lorz ga'ndiev mv kamx maaih yietc bung oc. Caux mv bung nor dongh yietc hnyangx nyei mueiz, duqv yietc hnyangx lengh nyei mueiz. Mv maaih dorngx lorqc. Naaiv mv bung naaiv caux lorz ga'ndiev bung naaiv nyei hnoi, taux wuov nyungc taux hnyangx nyei hnoi naaic, lungh juangv nyei hnoi naaiv, cingx mingh zorqv dorngh maaiz dorngh daaih uix bun ninh nyanc nor, ninh cingx mv daic nor. Nyei hnoi se gorngv yie zuqc hnyangx nyei hnoi naaic, mv bun ninh nyanc nor ninh daic liuz mi'aqv loh. Naaiv mueiz se maaih norm baav ndaix nyei. Mv bung hnangv ndaix norm baav nor, jangx lauh deix mv ndaix oc. Mv baac ndaix mingh lorqc. Naaiv ziangh, naaiv mv benx mueiz. Ndaix norm baav hnangv, cuotv nor naaic. Mv deix mueiz nor oc, a'jang dongh wuov huaav, a'jang yie mingh ziux huaav bung hnangv, ndaix maac, ndaix maac deix nor oc. Mv deix naaiv mv maaih duqv bung benx nyei. A'hnoi naaic yie naaic nyei nqi ninh zaeng mueiz naaic yungh haic haic. Ninh gorngv daaih zaeng mueiz yungh haic haic. Mbuo mingh zoux jienv ninh hnangv ninh hungh nor, zoux ninh nyungc zaeng mueiz nor, mbuo zaeng mv haih duqv nyanc se. Weic yie zaeng mueiz, yie ba'hnyangx yie zaeng ih hnyangx yie aengx zaeng naaic, mv buatc mueiz haih daaih nor mv hiuv. Yie funx jienv naaic nziex, yie mbuo norm dorngx zaeng mueiz mv nangc maaih mueiz daaih lorz dorngx, mv maaih mueiz daaih naaiv yiem fai zeiz mv zeiz nor yie yaac mv hiuv nor. Nziex ninh norm dorngx nziex mueiz aengx kangv daaih deix, maaih mueiz daaih lorz dorngx, maaih mueiz daaih yiem. Nau oc, mv nau yie mbuo zaeng yietc norm, an yietc norm mueiz tongv, zaeng norm mueiz tongv. Wuov lauh an yietc norm, wuov qaqv ndiangx-gorm maaih norm, wuov huaav baeqc baeqc maaih norm, daaih jiex duqv huaav maaih bun mbaengx horngc gu'nyuoz aengx maaih norm, yietc norm, i norm, buo norm, biei norm, nor naaiv maaih biaa norm aqv. Wuov lauh norm yiem lauh gu'nyuoz mangc mv buatc oc. Haiz biaa norm naaic, zaeng jienv biaa norm naaic, ih hnyangx naaic mv buatc daaih jiex yietc bung oc, mv buatc daaih, mv haih daaih, mv maaih mueiz daaih, biaa norm mv daaih. Mangc gaax, hnoi baav lauh deix oc, hnoi baav lauh deix. Naaiv ga'maeqc hlang deix oc, ga'maeqc cuotv faan daaih mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih. Se gorngv mv haih daaih nor, naaiv ga'maeqc cuotv faan daaih mv haih maaih mueiz daaih nor, ziouc mv haih daaih aqv. Aav dangh ga'maeqc, naaiv ga'maeqc cuotv faan daaih ga'maeqc nyanc duqv nyei hnoi oc, ga'maeqc mienh mingh maiv ga'maeqc lunx daaih nyanc hiuv se mueiz ziouc kangv biaux aqv, mueiz mv zoux dorngh aqv, mueiz lorz mv duqv dorngh aqv. Weic naaic, naaic hiuv nyei ziangh hoc se ninh ndiangx mv nangc maaih biangh, ndiangx mv nangc nqoi biangh, mueiz lorz mv duqv dorngh aqv. Mueiz ziouc biaux, biaux mingh biaux daaih aqv. Mv bung naaiv, mv bung naaiv ba'hnyangx, nyei hnoi hnyangx oc, nyei hnoi aav taux hnyangx zuangv nyei ziangh hoc nor, dongh a'hnoi naaic, wuov dauh yie mbuo heuc nqi oc, yie mbuo nyei nqi naaic, ninh mangc buatc yie wuov ndiev, ninh mingh lorz zaangh oc, ninh mingh longc gu'nyuoz lorz zaangh nqaai nor, ninh mangc buatc mv bung mueiz nor, ninh ziouc heuc yie nyei youz mingh zorqv. Ninh gorngv bun yie nyei youz dorh nzuonx daaih wuonx uix nziaauc oc naaiv. Ninh bun nyei youz nyei mueiz naaiv. Mv bung naaiv buatc norm baav zoux gong nyei. Mueiz mv nangc camv lorqc. Maaih norm baav zoux gong nyei lauh lauh cingx buatc nor. Heuc daaih suiv daaih ga'naaiv forv naaiv, mangc nor naaiv yietc mbuoqc mbuoqc naaiv. Nor naaiv maaih deix ga'naaiv forv zorqv suiv nqaang oc, zorqv suiv nzengc liuz. Yangh hnoi fai dingh hnoi maaih mienh daaih nor zoux gong. Naaiv ziqc nyei ziqc, mbuoqc nyei mbuoqc naaiv. Mingh yiem norm dorngx zoux gong naaiv. Mangc gaax mv deix i norm naaiv se haaix nyungc. Se gorngv haaix dauh buatc jiex nyei, haaix dauh hiuv nyei, mbuo hiuv duqv mv deix i norm ndiangx naaiv, naaiv longc ndiangx zoux daaih naaiv, se heuc haaix nyungc. Naaiv se mienh heuc jaac maaz oc, jaac maaz nor. Jaac maaz, jaac maaz ndiangx, jaac maaz ndiangx se ninh nyei mbuox se heuc ndiangx-maaz oc. Ndiangx-maaz. Weic ninh naaiv se longc ndiangx zoux daaih, jaac hnangv maaz nor, jaac maaz, ndiangx-maaz oc. Ndiangx-maaz. Mienh daaih naaiv zoux ndiangx mv hiuv njang hnoi fai haaix zanc oc. Mienh daaih naaiv zoux ndiangx, zinh hnoi mangc gaax mienh daaih zoux ndiangx yie ndaangc ziux bun mienh muoz daaih mangc. Hitv nor yie nyei gong se zorqv deix naaiv, zorqv deix suiv nzengc liuz oc, zorqv dorh mingh haaix norm dorngx liuz nor, zorqv nauz ndau puoqv njang liuz nor zuqc ziangx aqv. Njang hnoi fai haaix zanc oc, ziex hnoi haih maaih mienh daaih nor zoux gong aqv. Ziangh zorqv deix ga'naaiv an suiv daaih an nor. Getv lai zoux lungh hmuangx aqv, mienh muoz. Naaiv biaa norm ziangh hoc lengh aqv, aav taux juqv norm ziangh hoc naaiv niev deix nyungc naaiv. Naaiv yie mbuo heuc daaih saeng naaiv.